The Reaper. Ay, aquí no dice, pero. ¿El botón? No. Ya empezó el té. A ver, échate una, a ver. Está picosa, güey. Ajá, Cheetos. Ah, Cheetos. Dale, chavo. El hipo, güey. El hipo. Otra víctima. El hipo. Sí. Este sí es hombre. Pero cuando vaya al baño. Vas tú, güey. Vas tú, güey. A ver. Hablando, pero no comiendo. Esto más enchiloso que la salsa esa. I got teardrops. This camera's not good. It's not that good like yours, so I gotta get close. Damn. Sí, güey. Damn. The Pizza Reaper Challenge. Ya nomás. Vas tú, güey. Ahorita yo voy, güey. Ya te vengo. Shit, they want me to do it. I learned my lesson. Firmó el papel, güey. I can't sue them if I wanted to. But I could. Damn. Échala después. Hubiéramos llegado por una. Ya. Aquí estamos allá. ¿Dónde llegamos con tu vieja? No está. No está. A ver, güey. Te toca, güey. Jalapeño. Jalapeño. That shit. Chingatela. Rápido. Mira. What the fuck? ¿Tú quieres esa? Final 2-1. Ah, damn. Oh, you were laughing earlier, motherfucker. Aquí me dio hipo ya. Yo no me estoy chillando. Yo no me estoy chillando. Puro chile, no manches. No, llégale, güey, toda, güey. Toda. Burlándose. Para que se la acaba. Tiro el lado antes de irnos. Si nomás de ver eso, mira. Ay, güey. ¿Está buena? Muy buena. Nomás que es tan chiloso. Muy buena. Hasta allá soy el yo. ¿Qué, güey? Di algo, güey. Hasn't said a word. ¿Qué? Can't say nothing. Se quedó. Me quedó mi palabra. No puede hablar. Ábratela toda. Luego vamos a bailar. Lléguele, tío. No, gracias, gracias. ¿Eso, tío? Ya, ahí me van a ver que te.
Ayo lagi. Mañana. Ya, vamos. Como las 1. Bukan. Oke,